Hiding. The ball is ano yan? Dirty yan. Mukaya yan. Malaki yan. Oh, head and shoulder. Dali. Oh, ikaw na kumanta. Oh no. Oh, bakit? Why oh no? Wala na yung ball. Nagtago na. Hiding. The ball is hiding. Oh. Ano, kanta ka na lang daw. Head and shoulder. Dali. Kanta si Lola. Ikaw mag-action. Dali. O, ano yan? Head and shoulder. No? Okay. Ay. Ayaw. Ayaw daw niya. May cover daw yung kanyang nose. Let me see your nose. Wala namang cover yung nose. Aching! Ay, naku. Mas gusto niya maghagis ng ano. Throw ng ano, ng... Kaya pala hinahanap niya yung ball. Oh, batang mahilig sa sticker. Ah. Oh, batang mahilig sa sticker. Ikaw din, your turn. Oh, may sticker din daw siya. Me, my turn. Oh, yun yung sticker niya. Me, my turn. Ah. What happened to the face? Ah. Oh. Oh, isa. Ay, saan na yung sticker mo, Rabia? Where is your sticker? Oh. Wow. Let me see your face. Oh. Harap ka sa akin. Ay, inalis mo na. Ay, tandali. Wait. Lagyan daw ako. Para ikaw nakita. Yan o. Ginagawa ni Pau Pau o. Makati Pau, Makati. Oh, Makati. Oh, kanta na, kanta. Sing a song. Ano yan, Pau? Di maintindihan ni Lola, lakas. Ano daw? Ano? A is for apple. Ang hina naman. Hindi naman maintindihan ni Lola. Me, my turn. Oh, ikaw na. Oh, your turn. Ano yun? You want to see. Oh, hindi daw niya makita. Oh. Wala na. Oh, ikaw. Oh, yan ikaw. Oh. Sige, ikaw lang ako dyan. Great. Ikaw na malaki. Oh, si Rabia na ang malaki. One Pau. Oh, one Pau Pau. Oh, dito ka kay Pau Pau. Laki. Laki ni Pau Pau eh. Wait. Basta ka. Oh, dali. Agis bola. Oh, agis si Pau Pau bola eh. Oh, dali na. Dun na. Pau. Hindi ganyan. Ay, naku. Oh, dali. Dribble. Ay, yung galing nga. Oh. Oh, bakit?
Oh no. Oh. Oy! Oh, dribble, dribble. Ay! Hindi na. Oh, doon. Doon, hagis mo doon. Dali. Oh. Ayan, kayang-kaya ni Popo. Ayan, dali na. Oh, dali. Oh, itya na yung bola. Doon. Who's that? It's a dog. Oh. Hagis doon, dali, hagis. Oh. 1, 2, throw the ball. Throw the ball. Uy! Oh, throw the ball. Uy, basketballista. Oh no, what's happening? Kunin mo doon. Oh no. Oh, bakit? Takot ka? Oh no, ball. Oh. Yes. Oh no, ball. At kukunin ni Lola. Oh, wait lang. Wait. Oh no, working. Oh no. Oh, ano na? Broken na naman. Oh, wait lang ha. Wait. Na-late si Lola. Oh, dali. Agis. Oh, hagis. Ay, ang galing ah. Basketballista tong bata na to. Oh, binananan ring yan. What happened? Oh, kunin mo. Oh, shoot. Uy, naku. Oh no. Oh, takot pumunta doon, madilim. That's mine. Where's mine? Oh no, it's not yours. Oh, yan, catch you. Oh, yan na lang daw. Lagot ka kay mama. Oh, hindi yan bola. Uy. Bilan na po natin ng ring to. Oh, future basketballista ni Lolo. Uy. Bili tayo ring? Ha? Oh. Ay, naku, kawawa naman yung stop toys. Hindi yan ball. So, nagtakip pa ng ano. Oh. Oh, galing ah. Uy. Tuwan-tuwa ang bata, oh. Ah, tuwan-tuwa. Uy. Taas magana. Taas ah. Oh, pagod na. Tama na. Sit down na, sit down. Oh, sit down na, sit down. Oh, sit down na ha. Enough na, enough. Ay, binatuma. Enough na, sit down there. Sit down. Very good. Bad. Sabi ko sit down. Ay, hindi pa pala tapos maghagis. Tama na, tama na. Oh. Enough na, enough. Anong more? Hindi pa pagod. Ay. Pala eh. O, tama na. Anong no? Pagod na yung stop toys. Oh, pagod na. Oh, no ball. Babay ka. Oh, Lola. Oh, babay ka muna. Babay. Babay ka muna dito sa kay Lola. Bye, Lola. Thank you for watching. Sabi mo. Ano yun? Dahil walang TV, siya na lang kumakanta. May hilo ka. Oh, stop na. Tapos na. Oh, ano pa? Ah. Babay na, babay. Ah, babay na. Bye-bye. May hilo ka niyan, may hilo. Oh, stop. Stop na, stop. Ano? Ay, pambira. Wala ng TV, siya na lang.
Oh, isa na lang. Oh, yan yung ano, nangyayari pag walang TV, kabisado na yun. Kabisado na yung palabas. O nga naman, yung naintindihan nyo ba yan? Ay, tinabingan naman ni Lolo. Baby, oh, nakasabit yung baby. Oh, nakasabit daw yung baby. Ayan. Ay, yung baby. Isa pang malaking baby. Oh, tapos na. Tapos na. Ah, tapos na pala. Ah, thank you very much. Bye-bye. Kaya, kaya. Kaya. Oh, ganyan umakyat si Pau Pau. Nakita niyo na? Fish. Hmm? Fish. Ano nangyari sa sleeper? Miss. May miss. Oh, andar. Ay, nako. Iba na ang gusto. Dikit natin itong monster. Ay, ano dito? Shark. Yan. Oh no. Oh. Ano ba yan? Aka na, aka na. Huwag dyan. Oh, iba na ang gustong paglaruan ni Pau Pau. Pau! Pau, look! Look to Lola.